nalchini kanürichini, chunal hangsang dolboshigo nalchini kanürichini. Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra. Un día muy hermoso, ¿no? Que Dios nos permite para poder compartir con los siervos. Realmente tanto esperábamos este día, ¿no? Y así también podemos escuchar. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que puedan pasar para escuchar y así de esa manera podemos avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 449. Himno 449. Junto a ti, mi buen Señor. Te preciso, mi Señor, te le reclama al corazón. Ven y muéstrame tu amor. Quiero ser yo también bendición. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Yo soy débil, mi Señor. Dame fortaleza hoy, pues seguro yo estaré si tú vas junto a mí, Salvador. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Habla claro, mi Señor. Quiero oír tu dulce voz y saber quién eres tú. Háblame, lléname, tómame. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame. Óyeme, buen Señor. Sí, realmente su palabra es tan hermosa, ¿no? En el coro decía, ¿no? Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día, guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Su palabra dice, ¿no? Dios no oye a los pecadores, pero sí escucha, ¿no?, a sus hijos, porque sus hijos están cerca de su corazón, porque nosotros clamamos y Él dará, ¿no? Cualquier situación o dificultad que tengamos, Él la suplirá. Confiados en que Él va a trabajar y Él va a avanzar, ¿no? Así debemos avanzar, ¿no? Conforme al Señor. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 156. Himno 156. Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya la aurora, suyo es el día, todo perfecto Dios lo creó. Una alabanza siempre elevemos, cada mañana al Creador. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven, todo hermoso cuando amanece. Demos con gozo gloria a Dios. Amén, ¿no? Sí. Dios cada día nos permite un día más para poder escuchar su palabra, para estar junto con Él, ¿no? Para admirar su grandeza. Desde el amanecer hasta el anochecer nos muestra su amor. Podemos, ¿no?, seguir avanzando conforme a su palabra. Y realmente unidos el corazón, junto con Jesucristo avanzar, ¿no? Él nos guía y Él nos lleva, ¿no?, por sendas hermosas, ¿no? Siempre escuchemos esa palabra. Dios va a trabajar, Dios va a hacer. Eso es muy importante para nuestras vidas, ¿no? Pedimos a los hermanos, ¿no?, los que están, puedan acomodarse en los asientos de adelante para poder escuchar mejor la prédica. Así también los que vayan llegando se van a ir acomodando en los asientos de atrás. Pero es mejor, ¿no?, sentarnos adelante para así estar cerca del siervo y escuchar la palabra. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 217. Himno 217. Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. En su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos, aun con gozo, nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara en su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. Así estemos pasando por cualquier situación o dificultad o enfermedad, siempre Él acude a nuestro llamado, porque Él es nuestro Padre, ¿no? Y así como un padre se preocupa por sus hijos, Él con cuánta razón más a sus hijos amados, porque Él ve en nosotros la sangre de Jesucristo, ve la sangre de su Hijo amado, el cual murió por nosotros en la cruz para darnos la salvación, ¿no? Por esta manera y por esta razón podemos decir, ¿no?, que somos justos, santos y perfectos solamente por la sangre de Jesucristo, la cual derramó en la cruz. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 230. Himno 230, Grande es tu felicidad, tu fidelidad, perdón. Dios eterno, tu misericordia, ni una sombra de duda tendré. Tu compasión y bondad nunca fallan, y por los siglos el mismo serás. Oh, tu fidelidad, oh, tu fidelidad, cada momento la veo en mí. Nada me falta, pues todo provees. Grande, Señor, es tu fidelidad. La noche oscura, el sol y la luna, las estrellones del año también. Une su canto cual fieles criaturas, porque eres bueno, por siempre eres fiel. Oh, tu fidelidad, oh, tu fidelidad, cada momento la veo en mí. Nada me falta, pues todo provees. Grande, Señor, es tu fidelidad. Tú me perdonas, me impartes el gozo, tierno me guías por sendas de paz. Eres mi fuerza, mi fe, mi reposo, y por los siglos mi Padre serás. Oh, tu fidelidad, oh, tu fidelidad, cada momento la en mí. Nada me falta, pues todo provees. Grande, Señor, es tu fidelidad. Su fidelidad es realmente hermosa, ¿no? Él es fiel con nosotros, ¿no? Solamente debemos reconocer y agradecer que Él nos ha dado la vida eterna, ¿no? Mediante su Hijo Jesucristo. Así también saludamos, ¿no?, a Radio Jerusalén, los que están escuchando también mediante YouTube, Facebook y las diferentes redes sociales, ¿no? Realmente tenemos esa bendición por la cual Dios nos permite escuchar la palabra y podamos invitar, ¿no?, a otras personas para que también escuchen la palabra del Señor. También así les pedimos, ¿no?, a los hermanos que los que van llegando puedan acomodarse en los asientos de adelante y también puedan apagar sus celulares para poder escuchar mucho mejor la prédica, ¿no? Y si alguna necesidad o algo tenemos que hacer ahora, ¿no?, podamos hacerlo para no interrumpir, ¿no?, para poder escuchar con atención lo que el siervo nos dice. Vamos a seguir escuchando, vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 511. Himno 511. Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó y la entrada él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Especialmente los niños la cantamos. ¿Cuántos somos niños aquí? Amén, ¿no? Porque dice, ¿no? "Dejad los niños que vengan a mí", dice. Esta alabanza así también dice, ¿no? "Cristo me ama, pues murió, y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó, y la entrada Él me dio. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con Él". Amén, ¿no? Sí, realmente su palabra es tan hermosa. La Biblia dice así, como dice. Y la misma Biblia es la misma palabra de nuestro Señor, ¿no? Por eso siempre recordemos y esperemos en Él, de que Él murió por nuestros pecados para volvernos a conectar con el Padre. Hasta aquí con la alabanza. Gracias, hermanos. Muy buenos días, hermanos, hermanas. ¿Cómo están esta mañana? Amén. Por la gracia de Dios, vamos a tener servicio dominical con Pastor Andrés Lim. Una mañana muy especial, ¿no? Hoy el cielo ha salido muy fuerte, muy brillante, después de esta semana de muchas lluvias. Y se viene el pastor Jung Park. Su visita va a ser de mucha ayuda para nuestro espíritu, hermanos. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales y en el Facebook. Invitar a los hermanos, ¿no?, que están escuchando la transmisión por Jerusalén Radio en Bolivia. Les invitamos a que participen aquí en la iglesia y juntos escuchar la palabra y tener la comunión. Amén, hermanos. Aquí adelante hay espacios disponibles, hermanos. Les invito, por favor, a pasar a todos los hermanos que están en la parte de atrás. Hay bastante espacio y juntos vamos a recibir la gracia. Esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Fortunato Yujra, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia, Padre. Por la gracia tuya podemos estar en la iglesia. Realmente, Señor, usted nos dio esa vida para glorificar, para agradecer. Con ese entendimiento, Señor, podemos glorificar, Padre. Con ese entendimiento podemos alcanzar tu alabanza como esta mañana. Realmente usted nos ama, Señor, a cada uno de nosotros. También, Señor, te pido por los hermanos que aún no llegan. Señor, usted mismo puede traerlos, Señor, para que juntos podemos escuchar su palabra. Esta mañana el pastor compartirá. Queremos escuchar. Denos ese corazón para oír, Señor. Gracias, Señor, por este día, Padre. También, Señor, por las actividades de la iglesia. Señor, este tiempo, Señor, por los seminarios, por los pastores que van a llegar, Señor, usted guarda, guía hasta aquí, Señor. También, Señor, te pido, Señor, por los jóvenes de la iglesia, Señor, usted cuide sus corazones de ellos, Padre. Gracias, Señor, te agradecemos por todo esto. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar a la parte de los testimonios. Voy a invitar al hermano Edmógenes Colquehuanca, por favor. Nos va a compartir su testimonio de vida de creencia. Voy a pedir a todos los hermanos presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no interrumpir durante la prédica. Adelante, hermano. Muchas gracias. Sí. Hermanos, buenos días con todos. Sí. Sí, una vez más, ¿no? Me están viendo aquí. Y sí, por la gracia de Dios esta mañana yo estoy aquí, ¿no? Voy a testificar corto, tal vez, ¿no? Pero cómo este tiempo Dios está trabajando en mi vida, cómo Dios realmente se manifiesta, ¿no? Porque yo hace un tiempo había recibido un pensamiento como: "Ya no bajaré a la iglesia", así. "Ya no iré a célula", así. "No tengo plata", así. "Dios, ¿por qué no me da plata usted?", así. Entonces, había decidido así, en mi corazón, ¿no? Como yo había pensado que no hay plata, entonces mejor es mirar de tele, ¿no? Así, de YouTube, Facebook, así. Entonces, un día conversando con un hermano, yo había recibido una promesa de Dios, ¿no? Del siervo pastor Daniel Ho, cuando había un seminario en El Alto. Yo aquel tiempo como estaba atormentado, ¿no? En mi pensamiento, yo debo mucho, sufro, no vivo bien, así. ¿Qué voy a hacer? ¿Voy a morir? ¿Qué voy a hacer? Así. Entonces, en ese tiempo, en un seminario, pastor estaba predicando y dijo, ¿no? Vamos a buscar Isaías 41:13. Es muy conocido, ¿no? Los hermanos pueden buscar también, ¿no? Dice así: "Esta es la promesa que yo recibí escuchando en el seminario. Hermanos, ¿por qué sufren ustedes?", así, ¿no? El pastor. Y yo ahí atrás estoy escuchando, sí, yo estoy sufriendo. Y pastor decía, ¿no? Isaías 41:13 dice así: "Porque yo, Jehová, soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice: No temas, yo te ayudo". Yo conversando con ese hermano: "Hermano, no, así estoy, tengo mucha dificultad en mi vida, así, ¿qué hago?", así, ¿no? Entonces me hizo recordar: "Hermano, ¿acaso esa promesa ya murió?", así. "Esa promesa ya no vive, solo ese tiempo trabajó, ahora ya no puede trabajar". Entonces podía recordarme: "Ah, esta palabra dice que es viva. Si leyendo ahorita, ahorita está viva esta palabra", así. Me podía hacer meditar, ¿no? Conversando con el hermano. Si Jesucristo estaría aquí y te diría: "No temas, yo te ayudo", ¿qué diría usted? Así. Entonces, podía pensar, ¿no? Ah, sí, verdad. Si Jesucristo estaría aquí, ¿acaso me diría: "Si usted fracasado, ¿qué va a hacer ahora? Si no tiene plata, si no va a ir a la iglesia, ¿qué vamos a hacer? Trabaje, hermano", ¿así me puede decir? No, no temas, yo te ayudo, así. Por eso este tiempo, ¿no? Recibiendo la palabra, escuchando, recordando la promesa que Dios me había dado, entonces podía volver, ¿no? Este tiempo, como Dios va a ayudar así. Porque hay muchos hermanos, escuchando, yo tenía, ¿no? Comunión con algunas hermanas también, hablando. Muchas hermanas tal vez no expresan su corazón, pero están sufriendo con las deudas, llorando. Entonces, ¿yo qué podía compartir? Yo también estaba así, hermanos, un día, así, sin esperanza. ¿Qué voy a hacer así? Pero escuchando la palabra a través del siervo, Pastor Daniel, ¿qué decía? Vaya al baño, vaya a la tienda, vaya donde vaya, usted solamente repita: "No temas, yo te ayudo, no temas, yo te ayudo, no temas", así. Yo repetía, ¿no? A veces lloraba así, sí, llorando iba a la tienda así, no temas. No tenía para comprar pan, pero iba así con un peso, así, mi hija tiene que tomar té, así. Pero este tiempo como algunos hermanos así, teniendo todo casi así, casi no llega a la iglesia, así, ¿no? Pero yo ese tiempo como venía, ¿no? Aunque no expresaba en mi corazón, así, así estoy, no tengo plata, así. Pero Dios permitía para que yo podía llegar. Por eso este tiempo tengo mucho agradecimiento, ¿no? Podía ver. Tan solamente había sido creer la palabra, ¿no? Pero muchas veces como pensamos así, ¿no? Para salvación creemos, ¿verdad? Sí, ya soy salvo, justo, santo, así ya soy, así. Hermana, tengo esa dificultad, hermano, estoy, no puedo, tengo cáncer, así. Pero Dios dice que le va a ayudar. No puede ser. A ver, ¿será? Así dice. Pero de la misma manera cree, dice el siervo. Sea para enfermedad, sea para dificultad, así, ¿no? Por eso este tiempo yo podía, como hoy también estoy medio cojo, ¿no? ¿Saben por qué estoy cojo? Sí, nadie sabe por qué estoy cojo. Sí, yo me gusta jugar fútbol. Sí, pero a veces no quiero ir, ¿no? Estoy, no quiero ir así este tiempo. Pero antes me gustaba, como sea me salía a jugar. Pero este tiempo cambia el corazón, ya no quiero ir así. Pero me ruegan los amigos, ¿no? Los primos, "Vamos a jugar, vení, así. Te necesitamos en la cancha". Entonces yo yendo así, ¿no? Pero podía ver, ¿no? Aunque estando sano, camino bien, no quiero bajar a la iglesia, ¿no? Sí, voy a mirar, así. Pero estando así cojo, sí, tiene que cantar. Así Dios me permite, ¿no? Por eso, hermanos, esta mañana yo agradezco a Dios. Espero que ustedes también puedan ver esa gracia de Dios, esa ayuda, ¿no? ¿Verdad? No duden, ¿no? Yo pensaba cuando el siervo pastor William era, ¿no? Ese tiempo, pastor William me decía a mí, "Usted no se preste más", así. Esa palabra me sonaba a mí. "Pastor, ¿qué está hablando? Por favor, dígame, préstese más para dar a otros", así. "Pastor, no se preste más, hermano, de hoy día pague su deuda". Algo parece, ¿no? Pucha, ¿qué? Pastor está mal. ¿Qué tiene hoy? Pucha, ¿de dónde voy a sacar plata? Si nadie me quiere prestar, banco apenas me puede prestar así. Pero esa palabra del siervo, verdad, realmente trabajó, ¿no? No me presté más. Así podía pagar hasta cuando me dijo el siervo. Así también los hermanos, las hermanas que están sufriendo tal vez con alguna dificultad, tan solamente confíe en Dios, ¿no? Realmente Dios va a trabajar. Esta palabra es viva, ¿no? Voy a dar uno más lectura, con esto voy a terminar. Dice: "Porque yo, Jehová, soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice: 'No temas, yo te ayudo'". Entonces, Dios va a ayudar a todos nosotros. Amén. A mí también sí me ayudó. ¿Y cómo a ustedes no les va a ayudar? Sí, siempre está Dios conmigo también así. Espero que puedan orar por mi familia también y por mi zona, ¿no? Zona 12. Y por mi corazón también. A veces quiero como, ya hasta aquí nomás, mucho estoy yendo, no sé, corazón, pensamiento me llega así, ¿no? Sí, pero escuchando la palabra puedo desechar ese pensamiento. Muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias al testimonio. Y este tiempo Dios va a ayudarnos grandemente, hermanos, a todos nosotros, y vamos a ver la obra de Dios en nuestra vida. Amén. Por eso les invito, ¿sí?, a que vengan aquí a la iglesia. Va a haber mucho trabajo y mucha tarea. Yo creo que hallando la gracia juntos, vamos a ser muy benditos, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a tener una presentación especial. Vamos a invitar al coro Suyaña. Nos van a interpretar dos alabanzas, Cuando venga el Señor y Tu palabra es maravillosa que el oro. Amén, hermanos. Entonces, vamos a invitar al coro Suyaña, por favor, para que pueda ir pasando. Mientras tanto, voy a pedir una vez más que por favor puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. También, hermanos, si desean, pueden ir, ¿no?, al baño en estos momentos o comprar algo tal vez, y tratar de evitar de movernos, hermanos, en la prédica. Amén, hermanos, para que Dios trabaje grandemente. Entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Suyaña, que en español es Coro Esperanza. Aleluya, Diosaru. Kunja kusisiñänisa, Jesús arunkatañaxa, janq'u qinay taypina. Tatitux utjan ukaxa, uraqis khatatiñiwa, intisay ch'amakt'aniwa, axsisay ch'amakt'aniwa, Cristokiwa qhanani. Qhispiyat jaqinakasti, Cristota qhanañchañäni, taqi aka pachana. Suma q'uma chuymasampi, Jesusar suyaqchañäni, qhispiyat jaqinaka. Tatitux utjan ukaxa, uraqis khatatiniwa, intisay ch'amakt'aniwa, phaxsisay ch'amakt'aniwa, Cristokiwa qhanani. Jesusar qhanampakiwa, chuymasankasan qhanani, kunja sumakikani. Jach'añas tukusiniwa, wiñayas kusisiñäni, Tatitun jak'apana. Tatitun utjan ukaxa, uraqis khatatiniwa, intisay ch'amakt'aniwa, phaxsisay ch'amakt'aniwa, Cristokiwa qhanani. Kunasti aka vueltana arunt'asiñän taqpach jilanak kullakanak, aski alwakipanay. Kunasti aka alwatanxa nanakaxa mä q'uchumpi q'ucht'apxaxa Tatituru. Aka pastor Oxopar, Yungopar purt'aniñapataki, ¿no? Ukatak wakist'asi nanakaxa. Dios Awkixa uñtanitaya, thakiman saransayanapitaya. Dios Awkixa uñtanitaya, thakiman saransayanapitaya. Arunaka maqtatay, turiq suk'am sumawa, yatiñamay churita, amuytayita. Arunaka maqtatay, turiq suk'am sumawa, yatiñamay churita, amuytayita. Aka pacha mayatakixa, qurisa, qullqisa, pistirikiwa. Aka pacha mayatakixa, qurisa, qullqisa, pistirikiwa. Arunaka maqtatay, turiq suk'am sumawa, yatiñamay churita, amuytayita. Arunaka maqtatay, turiq suk'am sumawa, yatiñamay churita, amuytayita. Uka suma p'anqaranakas, inti janamampix waychukiniwa. Uka suma p'anqaranakas, inti janamampix waychukiniwa. Arunaka maqtatay, turiq suk'am sumawa, yatiñamay churita, amuytayita. Arunaka maqtatay, turiq Amén. Una vez más, por favor, hermanos, vamos a dar fuertes aplausos al coro Suyaña. ¿Les gustó, hermanos, la presentación? Por la gracia de Dios, sí, estamos escuchando las presentaciones en aymara. Sí, y juntos podemos cantar. Ahora, hermanos, se viene la siguiente presentación. Esto viene a cargo del grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Te amo y Solo por tu amor. Entonces, hermanos, de verdad, ¿no? Este tiempo, por la visita de pastor, estamos preparando las diferentes áreas, ¿no? Como CLF, también como misión, ¿no? Seminario bíblico, también dentro del área de régimen va a haber la segunda graduación y también estamos, ¿no? Queremos hallar la gracia también para poder realizar una conferencia magistral para los funcionarios de seguridad penitenciaria. Entonces, yo invito a los hermanos aquí presentes abiertamente a venir aquí a la iglesia y apoyar, ¿sí? Aquí juntamente con los ministros que nos están visitando también en esta mañana, podemos trabajar e invitar. Amén, hermanos. Hoy también los obreros, ¿no? Y diáconos salieron, ¿sí? A las diferentes iglesias a visitar a los pastores. Oren, hermanos, Dios va a trabajar grandemente en esta semana. Entonces, en esta mañana, hermanos, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón y en mi corazón, y en mi corazón podré vivir, ya no habrá temor, que para siempre viviré cerca de ti. cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti. Tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Sí, hermanos, muchas gracias. Gracias a Dios primeramente porque también nos permite la iglesia, nos permite también la alabanza, ¿no? Y así como dice la alabanza, solo por el amor de Jesucristo estamos acá. Amén. Así es, hermanos, por el gran amor que Él tiene, tú y yo fuimos salvos también. Amén. Sí, esta otra alabanza que dice: "Te amo". Diste la vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. La vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. Te amo más que a mi vida, eres, Señor, mi Salvador. Te amo más que a mi vida, eres, Señor, mi Salvador. Ni la muerte, ni aflicciones me podrán separar de tu amor. Ni la muerte, ni aflicciones me podrán separar de tu amor. Te amo más que mi vida, eres, Señor, mi Salvador. Te amo más que mi vida, tú eres, Señor, mi Salvador. Mi Salvador. Saludos. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en los diferentes municipios como Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Y extenderles la invitación al gran seminario o a la gran campaña, ¿no? La visita de nuestro pastor, Pastor Yugumpar, que va a haber, realmente va a ser un tiempo muy especial. Y a todos los hermanos también que están escuchando a través de las redes sociales de la misma manera. Esta mañana, hermanos, antes de escuchar la palabra, vamos a tener la última presentación y esto va a cargo del coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 91, El Cordero de Dios, y el himno número 122, Toda mi alegría. Todos los hermanos podemos sacar nuestros himnarios y juntos alabar al Señor. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Tusi del mal, perdón. buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Lo haré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Amén. Muchas gracias al coro Nueva Alegría por las alabanzas. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Amén. Juntos vamos a abrir nuestra Biblia y vamos a invitar al pastor Andrés Lim. Buenos días, kullakanak jilanaka. Aka alwatanxa arunak uñxatt'apxañäni Josué qillqata. Capítulo 12, versos 7, 24, ukhakamaw liyt'apxañäni. Jikxatxaptati, Josué capítulo 12, verso 7, ukat qallt'apxañäni. Aguacerux anqaxan purxatt'askixaya, Tatitun jach'a bendicionapawa. Taqi chiqan ist'asirak janiw mä utjkiti sasin, janiw aguacerux purkiti sasin. Jichhasti walipuniw aguacerux purxatt'askarak. Tatituturu Dios pagartan. Aka Bolivia markans ukhamarakiwa, aguacerux taqi chiqan purxatt'askarak. Jikxatxaptati. Josué chachasti israelitanakampixa aka reynakaruwa atipjäna, Jordán jawirat inti jalanta tuqinxa, Baal Gata sata chiqatpacha, Líbano valletpacha, Halak sata qullunakama, kawkïri qullunakatï Seir sata chiqakan purki ukhakama. Josué chachasti uka uraqinakanxa 12 Israel tribunakaruwa lakintäna wiñayataki, jupanakañapataki, qullu uraqinakanxa, pampa uraqinakana, Jordán vallenakana, qullu thiyanakana, ukhamaraki wasara tuqinkiri uraqinakansa, Neguev sata uraqinaka kuna. Aka uraqinakanxa jakapxänwa hititanaka, amorreonaka, cananeonaka, ferezeonaka, hebreonaka, jebuseonaka kuna. Josué chachampi atipjata reynakaxa akanakänwa: Jericó markana reyipa, Hai markan reyipa, kawkïri markatï Betel marka jak'anakana, Jerusalén markana reyipa, Hebrón markana reyipa, Jarmut markana reyipa, Laquis markana reyipa, Eglón markana reyipa, Gezer markan reyipa, Debir markana reyipa, ukhamaraki Geder markana reyipa, Horma markana reyipa, Arad markana reyipa, Libna markan reyipa, Adulam markana reyipa, Maceda markana reyipa, Betel markana reyipa, Tapua markana reyipa, Ezer markana reyipa, Afec markana reyipa, Sarón markana reyipa, Madón markana reyipa, Hazor markana reyipa, Simrón Merón markana reyipa, Acsaf markana reyipa, Tanar markana reyipa, Meguido markan reyipa, Cedes markan reyipa, Carmelonkiri Jocseam sata markan reyipa, provincia Dor sata marka reyipa, kawkïri Dor satakarakina, ukhamaraki Goyim sata markan Gilgal uraqina reyipa, ukhamaraki Tirsa sata markan reyipa, Taqpachanixa 31 reyinakäpxänwa. Ukhamaw aka alwanakaxa liyt'araktanxa. Aka qhipa versículo liyt'asaxa, ukhamaraki. 31 reyinakawa utjataynaxa. Reykamakixaya, jichha alwa liyt'atanxa. Qawqha reyinakänsa, 31. Walja reyinakaxaya, Israel markana reyinakapänwa. Taqi qawqhanitix liyt'awayktanxa, ukanakaxa reyinakänwa, tukjatänwa, jiwatarakïnwa. Israel markaxa taqpachaniw jiwapxäna, Israel markaxa. Ukharuwa mistsuxa taqpach reyinak. 31 reyinakänwa. Inasa jakawixanxa ukhamarak amuyarakst, ¿no? Janiti jiwasax evangelio jikxatksnänxa, ukhamarakiw aka 31 reyinakjamaw jiwararaksnänxa, nan jakawixanxa. Aynacht'ata, jiwata, ukhamawa jiwasaxa listankaraksnäna. Mä jilataxa jutänawa iglesiaru, aka jilaxa uñkatasaxa, ukatxa wali llakt'ataw ajanupax uñanaqasïna. Uk ist'asaxa, ukatxa, uk amuyt'ayätxa, ukatxa jupaxa chika ciudadana, jupaxa irnaqarakïna, garajinïn jupaxa, alquilt'atänwa. Ukatxa alquil garajïna, alquilarakïn garaje. Ukatxa qullq katuqaxaya, qawqsa jupaxa cobrpachänxa, horatjama jupax cobran. Mä horaxa 10000 pachaxaya, taypinxa. Jupaxa, ukhamaw jupaxa cobrana. Janisay garajepax wali jach'äkänxa, pero jupax ukan jakäna. Autonak wali suma uskuntäna, autonak katuqasaxa. Jupaxa ukan jakäna, ukhamarakiwa qullqsa utjayarakïna. Ukatxa pagarakïnwa alquiler jupaxa dueñorux. Ukat ukan jilt'apampixa, chiqa mä accidente pasatayna. Ukham awtxa ukharu jani sum sayt'ayawapkiti, mä k'uchurukiw uskt'awapxi. Ukat yaqhat aptasaxa, jupaxa wali sumaraki askicht'äna suma sayt'a auto. Taypi, aka ciudad taypinxa, wali, wali jisk'akiwa garajenakaxa. Ukhamaraki jupaxa autonaks uskunt'arakïna, ukhaman jupan trabajopanxa. Ukata mä autox purinitana. Ukatxa jaytjawatana. Ukatxa juma askicht'arapitata, ukar sumi uskt'arapitsa, sino jaytawatana, llave churawaytana. Ukat uka jilaxa, ukatawa qhipaxar jit'asawa, sum uskunt'askäna, askicht'askäna. Jani qhip sum uñtaskataynati. Ukataw may chocantxatäna yaqha autor. Ukham chocantasaxa, jani amuyaskataynati. Kunapachatix autoxa, ukham chocantakix wali llakt'ataxay maynixa jikxatasixa. Niraki jupan autopäkiti. Chix pagañaxächixaya kamachas sasa jupax wal llakt'asitayna. Ukham saraqis qhipaxar uñjasaxa yaqha autorurakipi q'al, qhanapunin chocantataxa. Uka BMW, jall ukhamätayna. Uka autox wali karunapï. Ukatxa chuymapax kawkst'apunitäna uka jilatanxa. Ukat uka dueño jutatayna auto uñjasitaynaxa. Ukatxa t'uxintatänwa. Ukat uka dueñoxa colerkipasitaynaw. Jichhax kunjamsa akham luraraqistax sataynawa. Ukat jupax satänaxa, p'amp'acht'itaya sakitänawa. Ak qullayañamaw, arreglayañamaw sataynawa. Ukat dueñox sataynaxa, nayaw yatxata. Qawqha qullqis ukatak munasix sas. Ukham a ver suyt'asa suyaskatayna, uka dueñosti jisk'atatana, jani repuesto utjkiti sapxatayna uka dueñorux. Jutañapaw anqax markat. Kawkhatas uka autoxa, BMW uka autoxa. Kawkhatas Estados Unidotati, Alemaniacha, Alemanaxaya. Yaqha paisata jutañapaxa repuestoxa. Ukatxa uka arreglañkamaxa, yaqha auto alquilañapäna churañatak. Jani ukaxa juk'akïkänti, wali jila alanïnwa. Janiw nan jakawixax walikiti pastor sasaw nayaxa sayätxa. Ukat uka jilax parlxayit, nax alquiler pagarakta. Jichhaxa autox arreglayañaraki, wali jila alaniraki, kuns lurt'axa sataynawa. Wali ch'amän jupatakixa. Ukatawa, akhakamakiw jakawixax sasaw jupax lup'ïna. Janiw natakixa utjiti askix natakix. Jichha jumanaka ist'aptaxa, jumanakaxa ukham jikxatasipxiritati, kunjams jumanakaxa ukham paski uka jikxatt'asiptaxa. Wali jan walt'äwinxaya. Uka jilas pachparaki. Uk ist'asaxa. Walja qullqinakxay jupax ukaru gastjchinix. Ukatxa manunïskaraki, alquiler pagañaskaraki, autoxa askichayañaskaraki, ni kawkhat sapst'añ puedkänti. Ukatxa walja manunakanïnwa. Ukatxa jani kuns lurt'añ jupax puedkänti. Ukatxa colert'asitaynaw uka dueñoxa. Ukatxa kunapachas paguitätax, kunapachas qullq churitätax sasawa, wal cobrjarakïna dueñoxa. Ukatxa llakitaw jupa jikxatt'asïna, jani kamacht'akï sasänwa. Ukhama jupax apanukxañ munan, ni kuns yatiñ munxänti. Jupax yatkasawa, ukham llakisïna. Iglesiaruw sarta, ukatxa urkaraktwa, ukatxa pastorus jiskt'asiraktwa, Tatitux inasa naruxa yanapt'chitaspa saw jutatayna, ukhamaw narux cuent'itän, nax ist'askayätwa parlatanakap. Ukat jilata, nax qullqinïkarakt jumarux churañataki, sasawa sitän. Inas jupaxa pastoras mayt'ichitaspa sas jutarakchïna. Janiw utjkituti qullqix sa nax sarakiyätxa, jani yanapt'kirismäti sasina. Ukat ukhama parlakipapxayätxa. Ukham ist'asinxa. Dueñoxa walipuniw sapürupuniw mayïna qullqxa arreglayañataki. Janiw utjkiti qullqix sänwa. Alquilers ukham taqi kunatakiw qullq munarakïna. Ukhama parlapxayäta. Ukhamaraki a veces nax sikxatt'asirakirïta. Ukhamaw pastorarus awist'arakïna, ukat parlakipt'apxarakïna. Janipuniw pastoraxskänti, jani akaxa walt'kapunit, asni askicht'añjamäkit siskänti, sino es que jani ukaxa mä jan walt'añatakïkiti sänwa pastoraxa. Ukham pastoraru, ukhama taqi kuna cuentana, ¿no? Ukax janiw kunäkisa. ukat. Pero jupax kunats pastorax, janiw kunäkis situxa, sasa jupax lup'ïna. Nayax jiwxakipuniw saskänwa, uka aynacht'ata jaqix. Pastoraxa, ukhama qullqi uñjasaxa, janiw utjkit jall ukhamapï sarakix. Ukham ist'kasaxa, kunats janixa utjki kuna jan walt'añasa. Kuntix jupax jilax parlkayakänxa, ukatxa Tatitux uñtiwa, pastoraxa uñtiwa Diosaru. Diosax inasa ukxa, ukhamar purt'ayarakchi. Ukat juparakiw jichhax uk askicht'arakispax sasinaw pastorax säna. Chuymapanxa utjänxa. Diosakiw ukxa askicht'aspax sänwa pastorax. Diosaxay ukxa, ukham wakt'ayachixa, ukat juparakiwa ukxa, taqi kunsa sumar wakt'ayarakini sasina. Ukatxa, ukham parlkasaxa. Yaqhipanakax janipï suma entiendeñ puedkitix, yaqhipanakasti walirakiw chiqas ukhamäniw sasina iyaw sapxarakïnwa. Pero kunjamsa yaqhipaxa aynacht'atanakax siwa, kunjamarak Diosas narus yanapt'itaspasti, jall ukhamaraki payacht'asipxi. Ukat ist'kasaxa, ukatxa, utaxa, utapar kutt'awaxaxa, ukhamakiw jupaxa wali, hasta jupaxa uka llakimpixa t'aqhisi, aynacht'ata. Jani kamacht'asiñch puedkiti. Santa Cruz markanxa, nayax uraq alkayät ukhaxa, problemanakaniyätwa. Ukatxa, ukat nanakax q'alak pajapxayäta, pero jani papel churapkitänti. Ukatxa mä abogadanïnwa dueñaxa. Ukatxa, uka abogadokiw parlänxa. Kunjams uka papelanak recogiñapax, utaninak yatiptaxaya. Kunapachatix jumax uraq alasta, kuna papelanas katuqañamax. Testimonio, folio real, actualizado, ¿no? Colindantenaka, ukat khitinsa dueñoxa, ukanaka uñakipasiñapax. ¿Yatipxayätati? Ukat chinaya ukanak wal uñakipkarakta, yatxatkarakta, jach'a uraqi alañataki. Ukatxa, ukaxa suma registratat ukax janicha, ukanak. Uka documentonakaw munasix. Uka dueñaru q'alsay qullq pagt'ataptaxa, janipï ukanak churapkitan, phaxsixänwa, pä phaxsix, suxta phaxsina, kimsa, mä maraxänwa. Ukat waljani parlapxänxa. Ukat pastor Andrés janiw uk walikit qullq q'al churta, ukat janirak papel katuqtat sapxitänwa. Jumaxa pierditawa sapxitänwa. Ukat nanak jiskxataptwa. Ukatxa, abogadapaw jan uk munkiti churañxa, jupax jan wal lurkiti, sa jall ukham saw na sapxitän. Ukat jumanakax juk'ampinak tramitenak lurapxañaw, dueño uraqiñamatakix, jall ukham sän. Yaqha abogadoxa demandañamaw sarakïnapi. Inamayaw demandañänixsan. Dueñax quli qullqiniwa sapxitänara. Ukatxa abogadopuraw wal nuwasini sänwa. Mä phisqa marachini, 10 jani yattanti. Qullq wal gastañänix sänwa. Amuyataxatxa, aynacht'amachakiñäniwa sän. Ukat ukanak ist'asaxa, naxa walipiniw llakt'asiyäta. Ukata utjänwa campamento mundial. Ukaru pastorax purinini. Ukatxa nayax sararakta uksa tuqirux, República Dominicana uksa tuqina. Ukatxa sapa mayniwa maynit maynikam wayt'asiñax. Ukat mä lup'iwiki utjitän. Ukatxa nayaxa pastoram jikthaptirista jall ukanawa nayan iyawsañaxax. Kunjamsa uka papelxa recuperirista jall ukham sayätwa. Wali, wali qullqinwa ukhaxa. Ukachi uksti inarukit uksti apt'asnaya jiwaraki, chhaqtxa uka jilanakaxa jichhax nayrux waykatapchitanix sasa nax wal llakisiyätxa. Ukat janiw nax munkayäti ukhama aynacht'añxa. Ukat asxararaki mantitäna. Ukhamaruwa jikxatta. Ukatxa pastoras wali jan tiemponikirakipi. Janiw ukarux parlxayañ puedkayäti. Pastoranakam parlaskäna. Janiw nax pastorampix parlt'añ puedkayät qhip qhipa uruxa. Ukatxa nayaxa escenario uksan, área uksan nayaxa irnaqaskayät alwataxa, ukat pulpitut saraqani, jupan qhip nayax nax suyt'a. Ukatxa nax pulpitut saraqani nayaxa katthapi, ukat jupampi parlax. Ukat pastoranixi ukhanqchinix saraqchinixay, guardaespaldanakanïchixay. Policianakjama jupanakaxa guardaespaldanakapax. Ukhama amuyataxat janjama utjkänti solucionaxa. Jichhüru tukusxchinixa, ukat jani tiempo utjkaniti sarakiyätpi. Ukatxa faltaskänwa, 10 minutoki faltxän, phisqakïxänwa, ukhama suyantaskayät nayax. Ukatxa urt'äna, tukt'ayäna. Uka uraskänxa, naya, urasipkän taqi, nayaxa uñch'ukiskayätwa, nayra ist'arat. Ukat nay sarxanisti, jani puedxät katkañ sayät nayax. Ukhamaw nayax suyxatayät, ukat pastora saraqanïnwa. Yaqha lurañaparakichinxay. Ukat wal qhipapat jaltxa. Pastor, sasaw jikxatta. Jumampi parlt'añ munta sasa. Ukatxa taqini muyuntan. Kuns jumax parlat sapxitan. Jan walt'aña utji nax mask'itaki permitt'apxita pastorampi parlt'añ munta sayät. Ukat pastorax sarantskakïnwa. Yaqha reunión alcaldeampi jupax jikthaptañän. Jupaxa Santiago, República Dominicana, ukan alcaldepampi parlañapän. Nax ukhampin arknaqskakiyät nayaxa. Janiw nayatakix jan walt'aña utji. Pagaptwa nax qullqxa 100.000 dólares juk'ampi pagapta. Janichix papelanipkti, jall ukham sasinaw nax sa. Jani narux dueñosa munkarakiti churasiña sasin. Abogadaxaw yati sakisxäna. Mä, jan wali abogadjamakïn nanakatakixa. Kunats jan papel churañ munapkitu jall ukham. Ukat pastoraxsa. Ukat suyt'akita, mä reunionanit ukham parlt'ä nayraqata. Ukataw pastorax sarawayxäna. Ukatxa, janiw puedkayäti nayaxa trabajañ, ukak lup'iskayäta. Janir jawskitutixa, jani solución utjkiti. Aka campamentos kunarakïnista, akax últimoxpachixay jakawixan sayät. Jani Boliviar kutt'xäti sayät. Kutt'äti ukaxa, ukat ukax pierdxapxarakixa, kunanisa. Nayax chhaqxaw, jall ukham wali llakt'ataw jikxatasiyät. Kunayman lup'iwinakaw jutäna nayan p'iqaxaruxa. Ukham pasakiptasinxa, ukat jani jawskituti. Ukatxa pastorax arumantixa Corearu kutt'awayxan. Ukatxa qhipür alwaxa. Jichhüruxa Corea markaru sarxaskta. Chiqa, desayuno ukhakiw tiemponïta. Ukatxa aeropuerto chiqa sarawayxax. Ukat jawsanitu, jutam situ. Ukata desayuno umasaw parlapxayäta. Ukataw iglesia sarawayxta, ukana desayuno umapta, en cuando wali suma manq'as utjaskän, jani manq'ax munaskitänti, uka ist'aña munayätxa, janiraki sums ikkayäti, ukataw jist'ita. Kuna jan walt'añas utji. Ukatxa nayaxa janiw mask'itanak taqpacha pastora sañ puedkayäti. Ukhama, ukhamarakiw juparuxa ukhamawa. Q'alka nayax juparux parlay. Nanakaruki demandañ munxapxita, ukanak nayax sayät. Liyt'atati pastor, saw, mensaje nayax apayät qillqt'as. Ukatxa demandañan 100 maraw calzarar mantañapa, jall ukhamakiw, ukaxa jilanakan qullqipan, jupanakaxa alwat jayp'ukam irnaqasa, jupanakax qullqi irsupxäna, uksat aksat. Nanakax demandapxirist, kamachapxirist. Ukat pastoraxa uk ist'asaxa, ukaxa wali mayjamaxayax sasa. Ukat, aun cuando jumaxa leyinakarus sarañ munas quejantirixa, pero Diosaw yanapt'añapa. Jall ukhamaw. Ukataw sitan Andrés, sitix jumaxa demandat ukaxa, Diosaw yanapt'añapa, jall ukham situ. Si Diosati taqi kun yatchixa, problemanich ukaxa, nayratpachxa, ukatxa Diosaxa, jumanakaruxa, ukxa lurayapxam uta, qamapxam taqi kun, jichhixa, jupa yatirakixa Diosaxa, kunjamsa uk wakt'ayarak ukxa. Diosaxa yatïn uka jan walt'añanakxa. Ukatxa Diosaxa jupaxa wakt'ayachinxay. Ukatxa Diosakiraki ukxa askicht'ani sasaw säna. Ukat ukhama manq't'asipta. Janiw nax sum manq'sa, manq'añ puedkayäti. Ukat nax janiw manq'as mantkitanti, wali mayjänwa nayatakix. Ukham manq't'asaxa sarawayxiw. Naya sarkarakt juparu despedirix. Chuymaxanx wali pachasiñaw utjän, llakt'atayät nayax. Pastora sarxiwa, janirak uksuma, akakamakipuniwa, nijamaki walikitnataki, janis kamskitusa, jall ukham llaksiyätxa. Pastor, por favor, jumax urt'arapitaya, sasaw si. Nayax uraskan llaksimti, jall ukham sakiw situx. Ukatxa, Dios te bendiga, Andrés, sasaw sawaytux. Kuna bendición, pastor. 100.000 dólares aynacht'at kuna waxt'awarak ukasti. Jani nayax uk katuqañ munkti bendicionax chuyma manq'xan ukham lup'iyät. Pero jani pastorar ukax sañjamäkänti. Ukaxa mä jach'a bendicionawa, uka jan walt'aña ukaxa. Kunjamsa jaqinakar nayax säxa. Wali ch'amänwa nayatakixa. Ukat janisa, sí, sí, bendicionaw, pastor, saskarakiyät. Janipin entiendkayät, natakixa wali jan walt'añänwa. Kunjam bendicionar ukasti, jall ukhamaw nayaxa llakisiyätxa. Ukatxa pastoraxa urañ qallti. Boliviataki, uka uraqitaki. Uk ist'asaxa. Ukat Boliviaru kutt'anta. Ukatxa, hasta avionan walpin lup'txa. Ukatxa wali preocupata, llakt'ata, mayjt'ata, jall ukhamayätwa. Abogadopax janiw papelanak churañ munkati. Ukatxa nayaxa, dueñox sänwa, abogadoxaw naruxa, yati, juparuw ist'ax sasaw sän. Ukat abogadopaxa, mä yaqha abogado katxatäna, ukat maynixa apanukxiw. Uka kipkakiraki qhipa abogadaxa, primer abogados kipkakiraki parlxix, ukat uka apanukiw, kimsïr abogadaxarakiw, ukax ukhamaraki, ukat mayampiraki pusïxi ukampixa. Phisqa abogadokam trukakip, qhipa qhipa abogadaxa, ukham ist'asaxa, ukataw sawayxäna, jumax churxañamaw papelanaka sasaw säna. Uka qhip qhipa abogadapax. Ukatxa nanakaru churxapxitu original papelanaka. Ukat walajaya marasay nanakax t'aqhisiwaptxa. Ukatxa jilanakax jutapxän, orañäni sasinaw jupanakax sapxän. Sapüru nanakax orapxayäta. Mä uruxa, uka papelanak katuqapxayätwa, uka uraqin papelanakapxa. Ukat iglesiax kuns kamachänxa, ukaxa miércoles uru cultonwa. Ukatxa Tatitur wal Dios pagarapxayätxa. Ukax bendicionawschinxay pastorax. Uka arurjamawa phuqasïna, abogadanakax may mayawa trukakiptarakïna. Qhip qhipa abogada ukaxa, ukaw papelanakax nanakarux churxapxitäna. Ukataw culton nanakaxa awisxapta, ukat kunas kamachänxa. Kunapachas jark'antapxixa, bloqueo sapxixa, ukat petardonaka waliraks phallarisipxixa, wararipxixaya. Ukhamak amuyataxtu, bloqueaskaspa sall ukhamänwa. Bibliaxa alaxaru asthaqt'apxäna, wali kusisitapxänwa. Dios pagarapxän, wali Diosaruxa. Wali askipuniwa sapxänwa. Ukatxa Dios pagarat jupanakaxa janipuni qarjtapkänti Tatitur Dios pagarañxa. Janiw nanaka kuns lurapkti, dueña pachpampi, abogado pachpampikirakiwa, ukham trukakiptäna, uka churxapxita. Ukham ist'aptxa. Ni abogadonakax uk tukt'añ puedkänti. Uka qhip qhip abogadakiwa, jupaxa taqi kuns wakt'ayxänxa. Uka dueñaxa, jaya maranak qhipan jupax wasinti jach'apun alataynaxa. Jani mä manzanukikiti, wali jach'awa. Kunapachatixa esposopa, familiapa, yaqhanak alapxarakitän, wal jaya maranaka uka pasakiptäna. Uka abogadaxa yanapt'ataynawa, uka wali suma jupanakax uka abogadax q'umachatäna, sum wakt'ayatän, uka abogada yatitänapï uraqix kunjamas problemax khitis primer dueño ukan ukanak. Ukat qhipa abogada ukax chay ratukipiniw wakicht'ana, maykapkayatxa, taqpacha wakicht'atayna, ukat nanakaru katt'ayxapxitu. Ukham ist'asaxa, wal nayax llakt'ata, aynacht'ata, walipuni t'aqhisiyätxa uka llakimpix. Ukat jiwañak munxayätxa. Ukham walpuni lup'iyätxa. Ukatxa, vueltat jiwtwa, jakatarakta. Jiwtwa, llakimpixa, ukat jakatatarakta, jall ukhama. Kunapachati ukham jakawinakaman ukhamarakixaya. Taqi kunxay tijt'añ muntaxa, armt'asiñ muntaxa. Yaqhipax wali jisk'itanakaw jach'aptixa. Kunjamti uka jilas parlxänxa, ukhamaraki. Ukhama taqi maynin jakawipan ukham jan walt'añ utjitix, ukhama uka jilaxa, awt chukantkatänaxa, jall ukanakataw jupaxa wali llakt'atänxa. Ukat uka pastora kunjam siskänxa, ukanak amthapta, ukat uka kipkak juparux parlxayäta. Nayaxa yatiqaraktwa, nax ukhamaraki pastxa. Janiw ukax ch'amäkiti sasaw sayätxa. Jan jumax llakt'asimti sasaw sista. Ukat uk jila. Wali coleratawa uka dueñox, uka auton dueñopax, sapa kut jawsanikituxa, qullqik mayiskitu, jichhax. Wali karupiniwa, repuestonakapax sasaw säna. Kamacht'akisa. Kunapachata parlaxayam uka dueñorux, alquiler, jumax arxayam uka dueño, auton dueñoparux, nax alquil pagarakta, uka qullqimpikirak jakta, familiaxampis, jani lunthatakti, ni nayaxa mä estafadorakta, sall ukham sasaw sayät. Nayax pagamaw, pero suyt'itaya, nat khuyapt'ayasitaya sasaw, ukham sama sasaw sista. Ukat jumax jani escapatat, janiw escapkät sita. Ukhamay parlxayamxa. Pagawa. Pero janiw ratuk pagkamati, mä k'it suyt'itaya sasaw sätaxa. Ukat mä uka jaqitix may ch'akuntätam, ukhampach katuqamay. Carcelarus mantat apantätamxa, walikiskani, ukhamakiw uka jilaxa nayar uñch'ukitayna. Ukat may ch'akuntätamxa, umaxa amukim jani uma kutkatsitati. Carcelar uskuntätamxa, jani qullqi uchita kawkhats apsux sätaw, mantamay. Uka carcelan sakarakitawa. Ukhamaw tiempo pasakipstanix mistunirakitawa. Jan jumax llakt'asimti. Uka mist'asaxa, walikixayax sasaw sän. Ukhamaw sarawayxäna. Ukhama mä tiempo pasakipta, pastor wali kusisita kutt'anitayna. Mä milagroti. Uka auton dueñopaxa, wali sumaqikipini parlxayxitu, nayrax wal tuqirïtänxa. Ukat ukham nayax juparux wali sum parlxayt'ta. Ukat janiw nax escapkäti, pajamawa sayät. Akax sutixaxa, akax kawkhan taqikuna. Ukham sasinaw arxayataynaxa. Nayax pagamawa. Ukatxa mä juk'it suyt'itaya, jall ukham sasina. Jan jumax llakisimti. Kutt'ayamawa nayaxa satänawa. Ukham uka jaqi ist'asaxa, uka tranquilo jupax jikxatt'asxatayna. Ukat ya satana. Kunats jupax iyawspachänxa. Jupaxa suyt'aniwa, jall uks ya säna. Juk'at juk'at pagani, entonces walikiw. Ukat jupaxa mä juk'it jikxatasxänwa tranquilo. Diosaxa ukhamaw yanapt'äna, juk'ampiwa, autonakax mantän garajeru, ukat ukanakar juk'at juk'at jupax pagxatayna. Aka jaqix janisa estafadorakitixa, pagaskarakitusa, jall ukham sän. Ya, ukat uka dueñoxa ya, jan llakisimti, pagaskitataw sakiwsxataynaxa. Uka janixay mä sallqa jaqïkchitix. Ukat akaxa kutt'aytaniwa sänwa. Ukhamaw yanapt'äna. Ukatxa taqpach pagxatata. Ukat taqikunasa wakt'ayatakixäna. Ukatxa walrak jupaxa gant'asxa. Ukat yaqha garajempi, yaqha alki katxarakitaynax, jupaxa gant'asxarakipi. Amuyt'amcha, kunapachati jumanaka ukham jalt'apxätaxa, jumanakax ukham aynistatapxätaxa, ukhamaw ukapachaxa, kunjamsa maynixa, uka llakxa atipt'añ puedkiti, pero jichhaxa kunjamsa jichhax jakixa. Ukat ukhamaw akanxa 31 rehenakaw jiwarataynaxa. Khitinakäpxänsa, rey kamakïnwa. Mä marca, mä reino, uka mä rehene. Taqpach uk kawkit liyt'apktanxa, Josué qillqatanxa, uka Israel markaxa, jupanakaxa q'al tukkhatänwa, taqi jiwaräna. Ukatxa, ukaxa jiwarat jaqinakana, sutinakapaw ukanxa qillqatäna. Tukkhata. Aka alwatanxa, kunsa ukampix parlañ muntxa, ukaxa 31 rehenakaxa, uka listanakaxa mantañapän ukar. Ukatxa, jiwatanaka, aynacht'atanakachxay. Kunatsa anaka qillqatarux mantkpachixa. Capítulo 10 ukawjitanxa. Capítulo 9 de Josué. 3 ukawjitanxa. Ukampisa gabaonita jaqinakaxa sumwa yatipxäna, kunjamti Josué chachaxa lurkatayna Jericó markampixa, ukhamaraki Hai sata markampisa ukanakxa. Ukampisa Israel markaru mä sallqa luraña amtapxäna, ukanwa gabaonita jaqinakaxa asnonakampiru thantha costalanak ukhamaraki lip'ichit lurat vino imaña thantha wayaqanaka taqi kuna thanthakamaki apsunisinwa jutapxäna. Ukhamarakiw kayunakaparuxa wali thantha wiskhunaka uchasiyapxäna, isinakapa wali thanthakamaki, ukhamarak wali rimintata manq'añanakataki qhulu t'ant'anaka ukhamanaka. Kunjamasa Israel markanxa, Jericó markanxa jak'anwa, yaqha markasti Abagón siskan ukharakin uk ist'asaxa, ukatxa reyinakax Israel markanxa q'ala tukjatän, ukatxa llakitänwa, asxarañänwa. Jupanakaxa wali ch'ikikankaña jupanakaxa, jupanakax k'arimpi, k'arimpiwa, ukat Israel markaruxa sarapxäna. Wali jaya markatsa jutkaspa, jall ukhama. Ukatxa jan wali q'añu isinaka, t'ant'a qhulunaka, zapatonakapas, uka vino wayaqanakas q'ala thanthakamak, jall ukhamaw sarapxäna. Ukatxa, ukat Josué ukaruw sarapxäna. Nanakax wali jayat jutapta. Uk ist'asaxa. Ukat jumanakax wali sum Diosax jumanakampixa uk ist'asawa jutapta. Nanakax mayipsmawa. Jan jiwayapxistati. Nanakaxa jakaptwa. Nanakax kawkhans jakaptxa. Wali jayana. Chiqpachans kawkhans jakan. Israel markan jak'itapan qamapxäna. Ukhamawa sallqampi, sallqasa puripxäna Israel markar Josué chachampiw jikthaptapxatayna. Ukatxa mä arust'awi. Jupanakaxa juramentompi uka arust'aw lurapxäna. Ukatxa wali jupanakaxa wali sumankthapisawa ist'apxäna. Ukat ukham parlakipasaxa, ukham sarnaqkaskamaxa, qawqha sarawinaks Gabaón, ukax qawqha jak'ankakinsa. Qawqha urusqam kimsuruki sarapxatayna. Jumanakax wali jayan jakaptxa, cha aka jak'ankapxakirakita sasa, sasaw sap. Kunats ukhamanak parlaptax. Diosax nanakarux churapxitu Canaanxa. Taqi kuna k'arinaka. Ñaxay mä parlakipx juramento lurapchin, jiwayañapänti, jan jiwayañapäkänti. Ukatxa, sitix uka jaqinak jiwaraynixa, Dios contraspaw. Uka Gabaón markankiri sallqhirinakax kunjamas jumanakatakix. Wali ch'ikinakapxanxaya. Ukhamapi Israel markaxa, jupanakaxa, ukhama jupanakaxa atipt'äna, mayama atipt'äna ukham. Kunapachatix mantapxäna, Gabaón markanxa uñt'atkamakïnwa. Ak jupanakampix parlstanxay, jumanaka akan jakapta, jisa, nanaka akan jakapta sapxäna. Ukatxa Israel markankirinakxa colerkipasipxäna. Kunatsa nanakarux sallqapxista. Kunats jumanakax yatxatsipxasmänay. Ukatxa Gabaón markankirinakampi Josué Israel markankirixa, juk'a, Tatitu nayraqatana jupanakaxa parlakipapxäna. Jiwayaspat, jan jiwayxaspati. Capítulo 9 ukhanxa. Verso 20, uka 20 ukhan liyt'añäni. Jichhasti jaytañäni jupanakaru jakaskiri jan arunakasaru phuqhañäni ukkhaxa, Diosaw jiwasanakatakixa colerasispa. Ukhamaxa isxapxänxa, 21-nxa, ukhamaw Israel markan jiliri jaqinakapaxa jakañanakapa perdonapxäna. Gabaón markata jutiri jaqinakaruxa, ukatsti lawa apanirita, uma apanirita, taqi markpachataki uchasipxäna. Ukhamata juramento luratanakapa phuqhapxañataki. Ukatxa, uka Gabaón markankirinakaxa, janiwa jiwapkaniti. Ukat kunsa, ukatxa, uma wayurinaka, uka lawa khusthapirinaka, ukham wakt'ayxapxän. Ukat umapanipxi, uka lawanaka apthapipxi, jall ukhamaw jupanakax wakt'ayapxänxa. Kunjamasa ukax jumanakarux amuyt'ayaptamxa. Ukatxa, jupanakax wiñayatakiw sirvipxañapänxa, Israel markaru. Ukatxa Dios pagarapxänwa. Uka Gabaón, ukanakax kunats jupanakax wal Dios pagarapxänxa, jiwañapänwa, aka 31 reyixa, jall uka kipka jiwañaparakïnxa. Taqini jiwarapxañapän. Uka Gabaonki markanakaxa, manta ukanxa, jupanakaxa, aynacht'apxänwa, taqinisa, uka Gabaón markankirinakaxa, janiw uka 31 rey jiwarata ukar mantkänti. Khitimpis jupax jakaskänxa, Israel markankirinakampiw jakasipkänxa. Yaqha reynakasti ist'apxänwa. Jupanakaxa sallqapxänwa. Kunats jichhax jupampix jakapxaspa Israel markampixa, sänwa. Ukat yaqha reynakaxa vueltata jaqthaptapxarakïna, qawqhanaka phisqa reynakawa mayacht'asipxäna. Ukhamaw jupanakaxa, Jerusalén marka, Hebrón, Armut, Laquis, Eglón, qawqha reynakasa, phisqa reynakawa mayacht'asipxäna, ukatxa purintapxänwa, Gabaón markaruw puripxäna. Ukatxa Gabaón markanakaxa, jupanakax sallqataynawa. Uka phisqa reynakampiwa, Gabaón markana ukanakampixa, juntuxa jakapxänxa, yanapt'asipxän maynit maynikama, chawki ist'asaxa. Ukatxa, nanakax jiwararakchiñänixay. Taqi 500 reynaka ukham sapxän. Jichhasti jiwasat jiwarañ khitis Israel markampichixay Diosax, jiwasax jiwararakiñäniw, jall ukhamaw jupanakax lup'ipxäna. Ukatxa, uka Gabaón markaxa, sallqachinxay, wali jayankaspasa, ukham, ukatxa parlakipaw utjän, pero janiw ukhamäkänti. Ukatxa uka phisqa reynakax uk yatxatapxatayna, ukataw tantacht'asipxän mayar tukt'asina, ukata Gabaón markaru jupaxa, atipt'añataki jupanakaxa tantachasipxäna. Aka capítulo 10, ukhanxa. Ukatsti Gabaón markankir jaqinakaxa, mä yatiyäwi Josué chacharu apayanipxäna, kawkïri Gilgal campamento lugaranakana, ukhamarusa akham sasa, janikiya jumax nanakaru yanapt'apxañxa negasipxamti, jank'akiya jutapxam nanakar arxatiri, ukhamaraki yanapt'apxita, amorreo reynakawa taqpachani tantachasisina jiwarayaña munapxitu sasa. Ukatxa Israel markaru jaqkatatanwa aka Gabaón markaxa. Ukataw yanap mayina, jani sapakikxanti. Phisqa rey jutaski nanakaruxa, jutapxitu, nanakar katuntañataki, yanapt'apxitaya, jall ukhamaw achikt'asipxäna Gabaón markankirinakax. Uk ist'asaxa Josué ukax ist'asina. Jumanakax kunsay lurapxam sänu Josué chachax jiwarapxatas kunak sapxänti. Josué chachaxsa ukham sänti. A ver, Josué kamsataynas. A ver, kawkhansa ukxa, ukatxa, 7 ukhanxa. Ukatsti, Josué chachaxa uka urpachawa taqi guerrana nuwasir jaqinakampi mistsunipxäna. Ukatwa Diosax Josué chacharux säna, jan jumaxa asxaramti, nayaw jumana katuyaskama, janirakiwa kawkïri reyes jumampi nuwasiñxa puyripkaniti. 9-nx sarakiwa. Josué chachasti aruma paqari jutasinxa mä akatjamata amorreonakaruxa jaljatäna. Diosaw ukhama Gabaón chiqana jaqinakaruxa wali sustjana, ukhamawa Josué chachaxa walja jaqinakaru jiwarayäna. Ukxarusti Bet Horón thakinjama alisnupxäna, amorreonakaxa jiwarayasa. Azeca ukhamaraki Maceda markanakaru puriñkama. Ukhamawa arunakaxa jiwasaxa qillqtan, yaqhipanakaxa k'achitaki liyt'i, yaqhipanakasti wali. Pero taqiniw liyt'aptanxa, ukhamaxaya. Ukat aka llätunkanxa, Josué chachasti arumaw paqari jutasinxa mä akatjamata amorreonakaruxa jaljatäna, sixaya. Josué chachaxa walja jaqinakampi jutänxa paqara. Jani ikipkänti, aka phisqan reynakaru katuntañataki. Ukham jan ikisax kunjams nuwasispaxa. Jumanakax jan ikt'asaxa nuwasipxasmati, paqar jumanakax irnaqaptaxa, qhipürux kunjamäptasa. Jan ch'amani q'al aynacht'at ukhamäptaxaya. Pero jupanakaxa jutapxänxa uka phisqanik. Kunapachatix amorreo jaqinakaxa Bet Horón aynacha jalqasinxa, israelitanakaxa jaltasa, ukhaxa Diosax jach'a qalampi ch'ijchinaka jupanaka patxaru jalluyäna. Ukatsti walja amorreonak jaqinakaruwa jiwarayäna. Israelitanakasti espadanakapa sipansa. Israel markaxa walja soldadonaka uka cinco reynaka mayacht'askatänaxa, uka contrawa Josué chachaxa, ukham qalanakampi walpir jupanakaruxa guerrayxapxäna, ukatxa, uka phisqa reynakaxa escapt'xapxänwa. Ukhamaraki inasa aka La Paz markanxa qalanakax uka qullunakat jalartanchispa. Kunjamas qawqch'anakas purïna. Granizonakax. Ukatxa taqiniru jiwarayäna. Uka phisqa reynakax jiwarayapxatänaxa, Ukatxa Israelana soldadonakapatsa juk'ampi jiwarapxäna. Kunapachati Diosax israelitanakar amorreo marka katuyän ukhaxa, Josué chachasti Tatituruwa parlana, Israel marka nayraqatana akham sasa: Jumasti inti sayt'am Gabaón marka pataru, ukhamaraki umasa phaxsi sayt'asin Ajalón sata valle pataru. Intimpi phaxsimpixa sayt'apxänwa, kuna horasatixa Israel markaxa uñisirinakapata phuqsusipkäna ukhakama, kunjamati justo sata jaqin libropana qillqatäki, inti chika cieloruwa sayt'äna, janirakiwa sartaña munkänti sasa. Janipuniw uka urjamaxa utjkänti, ni jichha tiemposa, ni nayra tiemposa. Kunjamti Diosaxa mä jaqina maysitaparu ist'äna, ukasti Diosaw Israel markar arxatäna, nuwasiskäna. Ukhamaw uka qalanakax jalt'anïna, jaqinaka uka phisqa reyen jaqinakapax q'al jiwaräna. Ukatxa, kunapachatix Josué chachax nuwasiskäna, Diosaw jupa chikt'at nuwasiskäna, ukhamaraki jiwas chikt'atasa nuwasiskarakixa Diosaxa. Ukatxa, intir uñkatsax kamsisa. Ukhar sayt'am sixaya. Inti ukharu sayt'am, janiw juk'ampis satxatati. Ukat phaxsixa, ukat phaxsirux sarakin sayt'am sasina. Kunats ukharu sayt'pachanxa. Ukatxa jiwaskakïnwa, jiwarayaskakïnwa. Ukat kunapachax ch'amakt'anxa, iskapt'añanpxaniwa sasina. Ukatxa, intixa sayt'änxa, phaxsisa sayt'äna, Diosasti ist'änwa, Josuén mayitapa, ukataw Diosaxa phaxsirus intirusa sayt'ayanxa, Israel markax kuns luränxa, taqi kun tukhana. Akanxa, ukatxa, phisqa reyruxa katjapxänwa, jiwarayapxänwa, ukat jiwarayxasaxa. Ukatxa 28 ukarak liyt'añäni. Uk arsusinsti Josué chachaxa jiwarayänwa uka reynakaruxa, ukatxa phisqa quqanakaruwa warkatayarakïna jayp'ukama. Uka kipka uruw Josué chachaxa Maceda markana mantasina t'unjäna, markan jaqinakaparu espadampi jiwarayasa, Diosarusa sacrificio luqtaspa ukhama, jan mayniru qhispiyasa. Maceda markana reyruxa, kunjamti Jericó markana reyparuxa lurkäna uka kipkarakwa lurarakïna. Uka chiqansti Josué chachampi israelita jaqinakampixa Libna sata chiqaruwa mantapxäna. Ukatsti nuwantasina t'unjapxarakïnwa. Tatitu uka markanxa jupanakaruxa katuntayarakïnwa taqi kunanakti utjkäna ukanakampacha. Janirakiwa khitisa ni kunasa qhispiyata qhiparkänti. Libna sata markana reypaxa Jericó markana reynakaparakiwa luräna. Diosaxa Josué chachampi chikt'atänwa. Ukatxa q'ala tukjänxa. Canaán markaxa tukjatänwa. Hasta wala jach'a reynaka, wala jach'a markanakänwa, ukanakaxa q'ala tukjatänwa, ni maynisa qhiparkänti. Gabaón markanxa ukhamarakipi jach'anakänxa. Ukatxa, uka reynaka mayacht'atänpi Gabaón markan reypax. Ukatxa, mayat may yanapkipasipxän. Ukatxa, kunjams Israel markax wali ch'amani Diosar iyawsarakixa. Diosax jupanakampi uk ist'asaxa. Ukat Josué jichhachampiwa Diosax, ukatxa, Diosaxa nuwasirakïnwa Josué jichhacham chikt'at enemigonap contra. Ukatxa Gabaón markankirinakax wal lup'ipxäna, akarut jiwasa qhiparañänixa, Israel markaxa, Josué jutanix jiwasaru q'al jiwarayistanixa. Jichhax kunjams lurañäni. Taqi jiwarañänix. Ukham, ukham jupanakax lup'ipxäna. Kuns ukatx lurapxänxa, Gabaón markankirinakaxa. Ukhamxa mä parlakipäwi lurapxänxa. Kunjams jutapxataynaxa. Wali jayat jutapkaspalli ukhama. Wal, ukatxa Josué, Israel marka, janiw ukanak yatxatapkatänat, wali jay marka jutapxatänasti, akhamasti sasa jupanakaxa, jupanakax katuqapxäna. Mä pacto lurapxatayna, parlakipa. Wali jak'itanak qamatayna, kimsür sarañ ukhankapxakitana. Jupanakaxa, Josué chacharux sallqapxatayna. Uka reyenakaxa q'ala jiwaratäñapänwa. Uka Gabaón markankirinakasti, uka 31 reyenakaxa jiwarchïnxa, janiw jupanakaxa uka listarux mantkän. Gabaón janiw mantkänti. Ukat jakapxänapi jupanakax, Génesis qillqata thaqt'apxañäni. Génesis capítulo 7 liyt'apxañäni. Verso 17. Jallusti 40 uruwa purïna, umaxa alto qhipansti arcaxa tuytxänwa, uraqitxa, ukatsti uma patxanwa tukuwayxäna. Ukhamasti juk'ampirakiwa makhatäna. Arcasti uka patanwa tukuskarakïna. Umasti sintipuniwa makhatxäna. Jach'a alto qullunaksa q'alwa chhaqtayarakïna. Taqi jach'a qullunaka chhaqtayatatsa umaxa makhataskakïnwa. Uka qullunakaxa 2.7 metrorjama. Ukhamawa jiwarapxäna. Aka uraqin taqi jaqinaka, jamach'inaka, uywan animalanaka, pampankir animalanaka, uraqinjama qatatnaqtir animalanaka. Taqi kunatixa uraqin utjkäna jak'apxäna, samsupkarakïna, ukanakasti taqiniw jiwarapxäna. Ukatxa, 40 aruma y 40 uruwa aguacerux purïnxa. Hasta mä baldempis warxattankaspax mä cataratar uñtataw umaxa purïna. 40 aruma uruwa purïna, uraqpacharuw phuqhantäna, ukhamxay akanxa uñist'ayxa. Ukhamasti sintipuniwa makhatxäna, jach'a alto qullunakasa q'alwa chhaqtayarakïna. Q'al qullunakasa kun montenakasa q'al umanxa phuqhantatänwa siwa. Ukham qillqatawa, qillqatanxa. Ist'aptati, ukham, ukaxa 8800, ukha umaxa altota walpini aguacerux purintatayna. Uka Everest ki uka qulluxa chhaqtänwa 8800 metronkan. A ver, ukxa jaljapxamcha, 40 urur qawqhasa, sapa uru qawqha metros umax makhatpachäna. 40-r jaljapxamcha. Nayaxa calculxtu. Mä urukiwa, 220 metrowa makhatana altut umaxa purintasax, 220 metro. Qawqha uranisa, 220 qawqha uranisa. Kutxa, urunxa, mä aruma, mä urumpixa 24 uranixaya, qawqharus, qawqha uranxa, qawqha awasirus umax purxatpacha, 9 metro. Mä uranxa, 90 metrowa umaxa makhatatayna. Akax anchhita 3 metro pachaxaya, ukat aka techokam ukat juk'ampiwa aguaceroxa purxataynax, mä uranaki 90 metro umax makhatatayna. Ukat jichhax aguacero purixa, jaltixaya. Ukatxa maynix ratukip jaltawayax. Ukat mä uraxa, 90 metroxa, wali, wali ratukipini. Ukat jaqixa, janiwa awisaxa jaltañjamäkisa. 40 arum uru aguacero purisaxa, taqi jiwarapxäna. Kunapachas sayt'änxa, kunapachas sayt'änxa, kunapachas sayt'i. Akhan ist'añäni, liyt'apxañäni. Ukhamawa jiwarapxäna, aka uraqina taqi jaqinaka, jamach'inaka, uywaña animalanaka, pampankiri animalanaka, uraqinjam qatatiri animalanaka. 22a, taqi kunatixa uraqina utjkäna ukanakana samsupkarakïna, ukanakasti taqiniw jiwarapxäna. Biblianxa wali suma amuyt'ayistuxa, kunapachatixa sayt'änxa, taqinipun jiwarkataynaxa, ukhaw umaxa sayart'xän. Uka mä wank'uxa t'istas t'istas jalnaqixa, kunjams uka sayt'aspaxa. Ukaxa q'al Diosax tukkhani, jall ukham sänwa. Ukham kunapachat uk uñjän Diosaxa, janiw uraqin kunas utjkänti. Ukataw suyt'äna 40 uruna. Aka alwatanxa, jakawinxa, jiwasan jakawisanxa, uka aguacerox walipuni purt'asinkchi. Janiw Noé maranaktix, Noé jakän uka maran, jichhakamas aguacerox puriskiwa. Uka aguacerox jichhakamas puriskiwa. Ukatxa aguacerox puriski sapürunjama. Jiwasan jakawisansa uka pachparaki. Kunapachkamas uka aguacerox purichin jakawisaru. Yatiptati? Walja jilanakawa, uka qhispiyasiñ katuqasaxa, kunas ukat utjaskakixa, ukat janchikiskiwa. Uka janchiw apanukuñ puydipkiti. Ukatxa aguacerox ukham jutaskani kamachanisa. Ukat aguacerox ukhamakiraki puriskaraki. Walja jilanakaw sapxi. Pastor, kunats ukham jakawi jan kunayman jan walt'añax utji. Kunats ukhamapacha. Nayatakix jan walt'añax utjpacha. Jall ukham sapxix, ¿no? Aka alwata ist'asaxa, jiwasaxa, amuyt'atan, kunatsa ukham jan walt'añax utjpacha. Jiskt'asiptati. Ukat jiwasanakaxa, uka aka janchirupi iyawstanxa. Ukat janchiru iyawsasktan, ukat ukhamarakipi sapürunjama. Ukat Diosaxa sänwa taqi aka uraqinxa, taqpacha jiwarañapa, jall ukhamaw sänxa. Josué liyt'awaytanxaya. Phisqa reynakawa tantacht'asipxäna, Uka Gabaón, uka markaru tukjañataki. Ukat jupanakax amuyt'asipxän. Ukat jiwasa jakasktan akanxa sasa. Ukatxa mayacht'astanwa jall ukhama. Ukat jiwasax mayacht'asiñäni, Gabaón markankirixa, Josué chachampi, Israel markampi, ukax Diosaw jupanakampiwa. Ukataw jupanakaxa sarapxänxa. Ukatxa mayacht'asxapxänwa, ukat Israel markampixa mayacht'asipxänwa, parlakipapxänwa. Ukatxa yaqha enemigonaka phisqa reynaka utjaskäna. Gabaón markankinakax aynacht'anti, kunatsa jan jiwarpachänxa. Jupanakax mayacht'asxapxänwa Josué chachampi, Israel markampi. Ukatxa jiwasaxa ukhamarakipi, jiwasatixa ukhamaraki, jiwasaki, jiwaspachaki apnaqasiñänixa. Ukatxa awasir uñtatapi yant'anakax jutanixa, llakinaka, jan walt'añanaka, usuñanaka, kunayman problemanaka jutanixa. Jichha aka Gabaón markankirinax uraqipa jaytawa, janiw apanukupkänti, jan ukasti Israel markampi, Josué chachampiwa mayacht'asipxäna. Ukatxa jutaskakiwa aynacht'añanakax, janipi jupan qhanti, Gabaón markan qhanti uka aynacht'añanakax, jan walt'añanakax, ukat kunjams jupanakax amtapxa. Josué chachan jan wali yant'apäxänwa. Israel markast, ukatxa Israel markaxa enemigonak contrawa nuwasini. Gabaonan enemigonakap contra. Gabaonan reypasti, jupaxa wali tranquilokiwa qamxäna. Ukat Josué chachaxa nuwasiskän jupanak lantix. Josué chachax kuns lurix. Josué, fuerza, fuerza, jall ukhamawa, jall ukhamakiwa, Gabaón markaxa ch'amanchxänxa. Ukat jupanakax kuns uñjix. Ukat Josué chachax munistuwa, jiwas lantiw nuwasiski sänwa. Ukat qhispiyasiñ katuqt'asaxa, walja jilanakaxa, ukat wali jan walt'añanaka utjixa, ukat jiwasakipi ukham, jupakiw ch'amapampi, yatinkankañapampi jark'aqasiñ munix, utjaskakiw ch'axwañax, janiw puedkiti. Aynacht'akipuniniwa, jupan lup'iyupampi luririx. Gabaón markankiristi, wali ch'ikinakäpxänwa. Kunats ch'ikipxänxa. Utjänwa mayacht'asiña. Israel markampi mayacht'atäpxänwa. Ukatsa wiñayansa wiñayapatakiw Israel markaru jupanakax sirvipxäna. Ukatxa leñanak apthapisa, umanak wayusa, ukhamawa Israel markar sirvipxänxa. Uma wayunipxäna, leñanak apthapxäna, ukhamawa sirvipxänxa Israel markaru Gabaón markankirinakaxa. Jupanakax ukhamasay irnaqasipki, ukhama, uka primerox wali qullqin markäpachänwa, wali manq't'asin, ukxa apanukuwapxänwa, ukatxa jupax uma wayunaka, leña apthapirinakaruwa tukt'awayxäna, Israel markasti jupanakatxa arxatänwa, imxatänwa. Kunapachatix Josué chachampi Diosax irnaqaskän ukaxa, Gabaón markankirix janiw aynacht'känti. Ukatxa, aka Josué qillqat liyt'apxakiñäni. Akaxa capítulo 10 ukawjitanxa. Capítulo 9. Akaxa 22 verso. Ukatxa Josué chachaxa gabaonita jaqinakan jawsasinxa jiskt'äna, Kunatraki nanakarusti sallqapxista, wali jayata jutapxta sasa, jumanakaxa chiqpachansa aka pachanxa jakapxätaxa. Ukatwa jichhaxa jumanakaxa nanakana maldecitäpxäta. Ukatxa wiñayawa sirvipxitätaxa. Sarnaqapxäta, ukatxa lawa ch'iyanipxäta, uma apanipxarakïta Diosan utapataki. Akax 27 ukhanxa sarakiwa. Taqiniwa liyt'apxañäni. Ukampisa, aka Gabaón markat jutir jaqinakaxa, lawa uma aptaniri uskutapxänwa Israel markataki, ukhamarak Diosan altarapataki. Kawkharutix Diosaxa uchasina munkäna ukkharu. Jichhürkamawa gabaonita jaqinakaxa ukxa lurasipki. Ukatxa sum manq'kasa, wali suma jupanakax sarnantkasa Gabaón markankirinakaxa amuyt'asipxäna, janiw taqi jiwarañänix sapxänwa. Jericó markas jiwana, 31 reynaka markanakawa jiwarapxäna. Gabaón markankirixa, ukha suma jakäwinaka apanukusaxa, ukatxa Josué chachampi mayach tukt'apxäna. Ukata jupanakaxa Israel markan arxatatawa jikxatasipxäna Gabaón markaxa. Inas jiwasaxa wali sumak akhamak jakañ munstan. Inas jiwasana amuyunakasak jichhax lurañ munstan. Ukax jiwasaxa jiwarapkixa uka listaru mantapxañäni. Ukat jupanakaxa aynacht'apxänwa. Janiw kunas q'ala tukkhatänwa. Jiwasanakaxa, jiwasax khitimpis mayacht'asiñasaxa, Diosampi, iglesiampi, siervonakampi, Diosax jupanakar munkixa ukanakampi. Ukham mayacht'asiñänixa, wiñayans wiñayapatakiw Tatituruxa sirviñasa. Uka evangelio arunaka tuqiw jakaraksnax. Janiw aynacht'kañäniti. Diosaxa irnaqaniw, trabajaniw jiwasampixa. Anchhitkamaw jumanakampix liyt'awaytanxa, ukhamaw arunakxa jumanakampi parlakipt'awaytan. Aka seman jutkani ukxa, mä pastora purinini. pag su matrimonio. Primera visita es en Bolivia. Dios Padre, nosotros estamos muy agradecidos. Somos benditos también nuestra ciudad, nuestro país Bolivia. A través de esa visita es el Evangelio, la palabra de Dios transmitirá toda parte, a través de canales, radios, periódicos, redes sociales. Además, todos los hermanos, recibiendo el corazón de Dios, invitaremos, difundiremos que puedan participar en esta gran campaña evangelística. Dios Padre, también nosotros aquí, La Paz, estamos buscando un lugar más grande, amplios. Dios sí o sí va a dar a nosotros. Esta mañana escuchamos ese siervo de Dios, Josué, y con pueblo de Israel. Aparentemente sus enemigos grandes, altos, fuertes, aunque tan cantidad de soldados uniendo, llegando contra Israel. Pero como Josué con pueblo de Israel, como Dios estando junto con ellos, no solamente soldados de Israel peleaban, Jehová Dios mismo peleando, enviando desde cielos, sí, piedras grandes como granizo. Ahí destruyeron, hasta el sol parándose, la luna también quedándose en su lugar. Todo el día, Dios estando con Israel, con Josué, podía triunfar, podía dar esas vidas tan bendecidas. Dios Padre, nosotros también, rápido dejando de nuestros deseos, de nosotros mismos, despojando todos. Luego iremos hacia Dios, hacia la palabra de Dios, uniendo con su siervo, con la iglesia. Dios siempre estando con la iglesia, con su siervo, como Josué, pueblo de Israel. Dios Padre jamás va a fracasar, jamás va a morir. Como llegando tantos problemas, dificultades, pero como triunfó Josué y pueblo de Israel. Dios Padre, bendice todos los hermanos, también los pastores que van a llegar. Gracias a Dios, oramos en el nombre de Señor Cristo. Amén. Anuncio, hermanos, anuncios. Sí, como explicamos, ¿no? Estamos